Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны абон сбӕрӕг кодтой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилей. Кадджын мадзӕлттӕ райдыдтой райсомӕй ӕмӕ цӕуынц ныр дӕр ма. Сӕ сӕйрагдӕртӕ абон ацыдысты ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы райгуырӕн хъӕу Нары. Республикӕйы районтӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд поты фӕз национ хӕринӕгтӕ ӕмӕ дзауматӕ национ нысӕнттимӕ. Бӕхты театр Нарты иу хатт ма равдыста спектакль «Бӕрӕгбон хӕхбӕсты». Мариинаг театры филиал дӕр бацӕттӕ кодта равдыст. Нӕлгоймӕгты хор акодта Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ. Иудзырдӕй, ӕцӕг бӕрӕгбон уыд Нары. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ абон уыди уым, бӕлвырддӕр уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Рагон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ хӕринӕгтӕ, къухӕй конд алыхуызон дзаумӕттӕ ӕмӕ нывтӕ. Республикӕйы алы район дӕр Къостайы юбилеймӕ йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Бӕрӕгбоны уазджыты сцымыдис кодтой, Къостайы заманты цы дзаумӕттӕй пайда кодтой, уыдоны равдыстӕй. Къостайы гуырӕнбон кӕдфӕндыдӕр махӕн у стыр бӕрӕгбон ӕмӕ абон ӕрбаластам нӕ музейы экспозицийы хай, цӕмӕй уазджытӕ дӕр ӕй феной Къостайы этнографический куысты Ошобайы хӕххон адӕмы царды кой ракодта Къоста ӕмӕ цымыдисӕй фӕкӕсынц сывӕллонӕй, хистӕрӕй иууылдӕр ацы рагон дзаумӕттӕ ӕмӕ сӕ раластам, цӕмӕй сӕ хӕстӕгдӕр феной, бандзӕвой сӕм. Алагиры, Ӕрӕфы, Дыгуры, Кировы, Рахизфарсы ӕмӕ Мӕздӕджы районты абон зӕрдиагӕй бацархайдтой бӕрӕгбон срӕсугъд кӕныныл. Равӕрдтой цымыдисаг дзаумӕттӕ хъӕдӕй ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй арӕзт. Уыимӕ ма уазджытӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Алкӕй бон дӕр уыд национ кукла барӕвдз кӕнын кӕнӕ ӕлыг ӕмӕ хъӕдӕй дзаума хи къухӕй саразын. Рахизфарсы районмӕ суанг раджы заманты сылгоймаг сывӕллон куыд хъомыл кодта, уый дӕр равдыстой. Къостайы фӕлгонц дӕр ирдӕй равдисыныл бацархайдтой. Уӕдӕ Хъуыбадыйы дӕр ӕд хъисын фӕндыр уазджытӕ федтой. Алы ран дӕр хъӕлдзӕг ирон зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕй уазджыты зӕрдӕтӕ рӕвдыдтой. Ирӕфи райони мах исластан абони айдагъ артисчитӕ Истама цудӕй ансамбль Даулиста в ритме гор на айвади косгути заргути къуар. Уомӕй рахезгӕй ма сластан мӕнӕ ауӕхӕн нӕ бӕркадгин фингӕбӕл хуӕздӕр ӕма дзӕбӕхдӕр хуӕруйнӕгтӕ ке фӕккӕниуонцӕ раздӕри дзамани. Хеуони, ачи бони бони сӕ гъулӕггагӕн беретӕ нӕбал кӕнунцӕ, иронхи бунати байзадӕнцӕ. Фал ма сӕ махмӕ хонхрӕбунти кӕнунцӕ. Бӕрӕгбоны уазджыты хсӕн уыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Алы районы минӕвар дӕр уазджыты йӕ фӕзимӕ базонгӕ кодта. Базонгӕ кодта районы ӕнтыстдзинӕдтимӕ. Алы районы фӕзы бӕркадджын фынгӕй акомдзаг кодтой. Се хсӕн Ӕрыдоны район дӕр. Стӕй бӕрӕгбоны фӕдыл ӕппӕт адӕмӕн дӕр зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодтой. Тынг ӕхсызгон сын уыд, афтӕ бӕстонӕй сӕхи кӕй бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ. Абон нӕхъӕн Ирыстон дӕр у стыр бӕрӕгбон. Хуссарӕй Цӕгатмӕ мысӕм ӕмӕ кад кӕнӕм, нӕ сӕр бӕрзонд кӕмӕй хӕссӕм, йӕ номӕн алы ирон лӕг табуйаг кӕмӕн у, уыцы стыр лӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайӕн. Ирон аив дзырд систа дунеон литературӕйы бӕрзӕндтӕм. Йӕ аивадӕй цӕрын кӕны нӕ фыдӕлты фарн, нӕ фыдӕлты намыс. Бибылты Анатолий куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Къостайы ӕвӕрӕн ирон адӕмы иудзинадмӕ у ӕгӕрон. Абон ирон адӕмӕн уыцы иудзинад дарддӕр хӕссынӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Къоста алы ирон адӕймагӕн дӕр Ирыстонӕн у хӕзна. Кӕсы хӕзнайӕн, сывӕллонӕй, куырыхон адӕймаги онг мах иуылдӕр кад кӕнӕм. Сӕ мӕнӕн ус амонд дунейы скӕнӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ӕмӕ абон Шесталыйӕн кад кӕнӕм, Шесталыйӕн кувӕм, Шесталыйӕн Шесталымӕ нӕхи барӕм. Ӕмӕ нын Шесталы фӕндаг амыдта. Ӕвзы фарн, ӕвзы кад, алы ирон адӕм дӕр бӕрзонд чи хӕсса, алы ирон адӕмӕн дӕр Хетӕгкаты Къоста куыд уа фӕндагуынӕнгӕнӕг. Бӕрӕгбоны фӕдыл ма уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Бӕхты паддзахадон драмон театр «Нарты» равдыста музыкалон-поэтикон спектакль «Бӕрӕгбон хӕхбӕсты». Архайдтой дзы Ирон академион театры артисттӕ, ЦИПУ-йы театралон факультеты студенттӕ, стӕй аивӕдты колледжы студенттӕ. Спектакль бацӕттӕ кодтой Къостайы юбилеймӕ. Йӕ сӕйраг мидис у адӕмы иудзинад. Бӕрӕгбон ма ма сӕ кӕфтытӕй барӕсугъд кодтой паддзахадон ансамбль Алан-ы артисттӕ. Бӕрӕгбон рауад цымыдисаг ӕмӕ егъау. Ӕрбангом кодта тынг бирӕ адӕм куыд нӕ республикӕйы алы къуымтӕй, афтӕ ӕндӕр регионтӕй дӕр. Се ппӕт дӕр бӕрӕгбонӕй разыйӕ баззадысты. Къоста у не ппӕты тырыса, ӕмӕ йын йӕ ном куыд никуы ферох кӕнӕм, Хёсы Иры дзыллӕмӕ Ёсы хъару разынӕд. Абоны бӕрӕгбон тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг бирӕ адӕм ӕрӕмбырд и, иууылдӕр цин кӕнынц ацы бӕрӕгбоныл, иууылдӕр ӕй ӕмбарынц Къоста махӕн цы уыди, уый, нӕ Иры тырыса. Нары абон ӕрӕмбырд сты алы кары адӕм. Иу сӕ кӕны Къостамӕ уарзондзинад. Йе сфӕлдыстадӕн ын кӕнынц стыр аргъ. Се хсӕн бирӕтӕ сты скъоладзаутӕ. Мах ардӕм ӕрбацыдыстӕм Къостайы бӕрӕгбонмӕ. Мах тынг уарзӕм Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад. Абоны бӕрӕгбон дӕр тынг фӕзыди нӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстон алы азӕй алы азмӕ афтӕ кадджын куыд кӕна, ахӕм бӕрӕгбон куыд рвитӕм алы аз дӕр, уый. Бӕрӕгбоны уазджытӕ се ппӕт дӕр хӕсты иу хъуыдыйыл. Къоста у Ирыстоны ирддӕр стъалы. Йӕ ном ӕмӕ сфӕлдыстадӕн рохгӕнӕн нӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы дӕр бӕрӕгбон. Абон дзы байгом кодтой этнографион равдыст «Предметы горских осетин», зӕгъгӕ. Федтой йӕ колледжы ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Музейы ма равӕрдтой очерк Ошубайы ӕвдыст дзаумӕттӕ. Уый фӕрцы аразджытӕ равдыстой нӕ фыдӕлты цард ӕмӕ хӕдзары фылдӕр цавӕр дзаумӕттӕй пайда кодтой, уый. Уымӕй уӕлдай ма равдыстой сывӕллӕтты рагондӕр хъӕзтытӕ ӕмӕ авдӕны зарджытӕ. Цымыдисаг концертон программӕмӕ бацӕттӕ кодтой эстетикон хъомылады центр «Творчество-йы сывӕллӕттӕ. Равдыстой кӕфтытӕ ӕмӕ музыкалон номыртӕ. Ссарын ахӕм адӕймаджы мӕ Хетӕгкаты Къостайы чи нӕ зоны. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы нӕ зонын у стыр худинаг. Уый у нӕ культурӕ, не взаг. Ирыстоны историйы ныууагъта стыр ӕмӕ ирд фӕд. Нӕ истори у стыр, хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг. Хетӕгкаты Къоста та дзы ахсы ахсджиаг бынат. Хъуамӕ зонӕм йӕ биографи, йе сфӕлдыстадон фӕндаг. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ рох ма уа, нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, уый дӕр. Хетӕгкаты Къостайы зындгонд уацмыс «Фатимӕ-мӕ» гӕсгӕ киноныв ацы бонты равдыстой ирон ӕвзагыл. Нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕ ацы премьерӕмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мадзалы сбастой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы райгуырды 160 азы юбилеимӕ. Уый тыххӕй та егъау куыст бакодтой Цӕгат Ирыстоны театрты актертӕ. Ӕрбангом сты ӕмӕ бацархайдтой кинойы архайджыты иронау сдзурын кӕныныл. Семен Долидзейы кинолентӕ истой уырыссаг ӕвзагыл, уый фӕстӕ та йӕ ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ. Фӕлӕ историон дубляж сӕфт ӕрцыди. Ныр йӕ хъайтартӕ сдзырдтой ног хъӕлӕстӕй, бахорзын кодтой йӕ музыкӕ ӕмӕ нывтӕ. Фатимӕйы ног хуызыл стыр куыст бакодта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг звукорежиссер Газайты Зоя. Абон у нӕ студийы уазӕг. Зоя, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕрӕй хорз, стӕй нӕм чи хъусы, чи нӕм кӕсы, уыдоны изӕр дӕр хорз уӕд. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Зонӕм ӕй, киноныв уыдис ивд ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ цӕмӕй йыл бахъуыд дыууӕ хатт бакусын? О, афтӕ уыдис. Уыди тӕлмацгонд ирон ӕвзагмӕ. Мӕ иу цалдӕр азы фӕцис, адӕм ӕй федтой, бирӕтӕ йӕ федтой, хистӕр фӕлтӕр уӕлдайдӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, йӕ агурджытӕ уый фӕстӕ, йе зӕгъӕм, мах цас фӕагуырдтам, нӕ йын ссардтам йӕ кӕрон, кӕм ис, уый бӕрӕг нӕй. Нӕй, фесӕфти. Иутӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, сыгъдыл ссыдис, кӕмдӕр цыдӕр ӕрмадзы басыгъди, зӕгъгӕ. Уый раст у ӕви нӕ, уый зӕгъын мӕ бон нӕу ныфсджынӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрӕфтыдис киноныв ногӕй сдзурын кӕнын. Ӕрӕфтыди уыцы хъуыды фыццаджыдӕр телерадиокомпани «Алани»-йы сӕргълӕууӕг Хъуысаты Тимур ӕмӕ режиссер, се ппӕтӕн зындгонд режиссер Рафаэль Гаспарянц. Уыдоны зӕрдыл ӕрӕфтыди, зӕгъгӕ, цӕй ӕмӕ Фатимӕ киноныв иронау сдзурын кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ныхас куы райдыдтам, куы райдыдтой, уӕд, зӕгъгӕ, чи йыл бакусдзӕн. Ӕмӕ ӕз мӕ хъуыды бахастон, зӕгъгӕ, тӕлмац, чи, чи ратӕлмац кӕндзӕн, зӕгъгӕ, кинонывмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мӕ хъуыды загътон, зӕгъгӕ, Кокайты Тотрадз тӕлмац кӕнынмӕ тынг дӕсны у ӕмӕ йӕм сарӕхсдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фӕндоныл дыууӕ нӕ загъта, сразы ис. Уый фӕстӕ къорд ӕмбырд кӕнын райдыдтам. Ну, ӕмӕ сӕ бафӕндыди, цӕмӕй режиссер, тӕлмацы режиссер, дубляж чи хуыйны, уымӕн режиссерӕй уа Сӕлбиты Аким. Уый та Мӕскуыйы вӕййы. Мӕ йӕм фӕдзырдтой, ӕрбамбырд стӕм. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зӕрдӕхӕлар, стӕй сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл кӕмӕн бады, ахӕм къорд рауадис нӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нын мӕнӕн, ӕз мӕхицӕй йӕ зӕгъон, мӕнӕн тынг ӕнцон уыди кусын. Уый дын зӕгъай Абсалты Альберт, ме мгуыстгӕнӕг. Уӕд цӕмӕй куыст нывыл уа, цӕмӕй нӕ алы хъуыддаг дӕр къуылымпы ма кӕна, уый тыххӕй та администратор вӕййы кинонывы. Ӕмӕ уымӕн та, уымӕ та тынг хорз сарӕхстис Рӕмонты Жаннӕ. Уӕдӕ ныр ӕххуысы хай нӕ кӕмӕй хъуыди, уый дӕр нын никуы загъта. Аким баздӕхти, бавдӕлдис ӕмӕ музыкӕ чи у, ууыл тынг тыхстыстӕм. Йе кинонывы цы музыкӕ хъуысы, уый хицӕнӕй, хицӕнӕй кӕм ссардзыстӕм, зӕгъгӕ, кинонывӕй йӕ сисын хъӕуы. Ӕмӕ уый та ныр уал цал уал азы йыл кӕй рацыди, уымӕ гӕсгӕ цауд, цауд уыдис. Кӕм дзы уынӕр, кӕм скъуыдтеттӕ дӕр ӕрцыдис киноныв. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цауд уыдис. Ӕмӕ Аким баздӕхти, бавдӕлдис ӕмӕ Госфильмы фондӕй Мӕскуыйы самал кодта уыцы музыкӕ. Йе фӕлӕ цыдӕриддӕр дзы уынӕр ис, цыдӕриддӕр дзы мыр ис, уыдон иууылдӕр фыст ӕрцыдис ногӕй, ногӕй сӕ скодтам иууылдӕр. Къахвӕдтӕй, уӕлдайдӕр ӕрдзы уынӕр, Иу ныхасӕй, мыртӕ иууылдӕр. Зоя, ды куыд звукорежиссер, сӕрмагондӕй дӕхи куыст, дӕ кусӕн бон-иу куыд райдыдта мӕнӕ ацы хъуыддагыл? Ӕнӕзӕгъгӕ мын нӕй уый, ӕмӕ цӕмӕй сдзура киноныв иронау, уый тыххӕй актертӕ хъуыдис сӕ хъӕлӕстӕ, цӕмӕй иронау сыгъдӕг дзурой. Ӕртӕккӕ бирӕтӕ дзурынц иронау, фӕлӕ сӕ дзырдыхъӕд кинонывы цӕмӕй сбада, цӕмӕй сыгъдӕг дзура, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ хуызы райхъуса экранӕй, уый тыххӕй бирӕ мадзӕлттӕ хъӕуы, уый тыххӕй бирӕ фӕзилӕнтӕ ис ирон ӕвзаг актертӕ. Бирӕтӕ дзурынц хорз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай цӕстӕнгас хъуыдис сӕм дарын, уӕлдай домӕнтӕ мӕм ис мӕнмӕ, куыд звукорежиссер, афтӕ. Зонынц ӕй, мемӕ чи куыста, уыдон се ппӕт дӕр ӕй зонынц, куыд ӕвзӕр дӕн куысты мидӕг, уый. Знон кинонывӕн ацыд йӕ премьерӕ. Дӕхӕдӕг дӕр дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд ацыд де нкъарӕнтӕ? Адӕмы адӕмы рӕгъмӕ Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ӕмӕ уыйбӕрц адӕм ӕрбамбырд уыдзысты уыцы театры. Ӕмӕ куы федтон, куы бацыдтӕн фыццаджы мӕ бакъахдзӕф, ӕмӕ уыйбӕрц адӕм куы федтон, мӕ гуырыбонтӕ зӕгъын, адон, адон ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, куы йӕ зӕгъын, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, уыйбӕрц ӕрбацӕудзӕн адӕм. Стӕй тынг тыхстӕн, куыд ӕй айсдзысты, куыд ныр бирӕтӕ йӕ федтой, ӕрыгон фӕлтӕрӕй, чи кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ йӕ федтой, фӕлӕ йӕ ракастӕн залмӕ ӕмӕ дзы бадти хистӕр фӕлтӕр, стӕй астӕуккаг фӕлтӕр. Ӕмӕ, зӕгъын, уыдон ӕй зонынц куыд уырыссагау, нӕ? Ӕмӕ йӕ куыд айсдзысты ныр та, цы фиппаинӕгтӕ сӕм уыдзӕн. Уӕвгӕ дӕр мӕ иу залмӕ цӕст ахастон, кӕддӕра куыд хъусынц, куыд кӕсынц, уымӕ. Ӕмӕ мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон уыдис, тынг цымыдис каст кӕй кодтой. Стӕй схуд-схуд дӕр кодтой мӕ алыфарс. Ома кӕугӕ кодтой, уыйбӕрц, уыйбӕрц сӕм бахъардта ирон ӕвзаг. Зоя, ахӕм куыст ма дӕ фӕндид бакӕнын ӕндӕр кинонывыл? Искуы ма нӕ. Мой канд мӕм, канд ӕз нӕ, фӕлӕ скуы зӕгъын, ахӕм къордимӕ, ахӕм къорд нӕ рауадис. Ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй куыстам. Нӕ алчидӕр нӕ ӕхсызгонӕй цыди куыстмӕ ӕмӕ рӕстӕг рӕстӕг кой нӕ кодтам, ома ӕнафон у, йе гъӕд у, йе бафӕлладыстӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бадтис ӕмӕ уый та стыр рахӕцӕн у куысты мидӕг. Иу ныхас иннӕуыл куы бада, уӕд. Ӕмӕ нӕ алчидӕр нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, ацы куыстыл нӕ фӕуыдзӕн нӕ куыст. Ӕвӕццӕгӕн ма искӕй зӕрдӕ ӕрцагурдзӕн нӕ иннӕ кинотӕ дӕр иронау цӕмӕй сдзурой, уый. Дӕхи раззӕгъгӕ цавӕр киноныв фӕндид ратӕлмац кӕнын ирон ӕвзагмӕ? Ирон ӕвзагмӕ? Дӕ зӕрдӕ? Ну, фыццаджыдӕр нӕ Къостайы номыл цы кинонывтӕ ист ис, дыууӕ кинонывы, Ходон уырыссагау сты, мӕ иронау куы сдзуриккой, уый мӕ фӕндид. Стӕй уӕдмӕ къаддӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй Чермен киноныв иронау сдзура, уымӕн ӕмӕ дзы хорз актертӕ хъазы. Иннӕ кинонывты дӕр афтӕ. Уый дын зӕгъай, Тӕбӕхсӕуты Бало, Икъаты Мӕирбег, Уататы Бимболат. Алӕ-ма, уыдон сӕ мадӕлон ӕвзагыл куы сдзурой, уый цас, цас цымыдисаг уыдзӕн, чи йӕм кӕса, уыдонӕн. Фӕндид дӕ уыцы кусӕн къордимӕ бацархайын, Фатимӕйыл чи бацархайдта? Нӕ, нӕ зӕгъдзынӕн. Зоя, мӕнӕ кинонывы куыст фӕци, нӕ? Фатимӕ иронау сдзырдта. Дӕумӕ дӕхицӕн дарддӕр цавӕр пълӕнттӕ сты дӕуӕн дӕ Ерой куы загътон, уӕд Ирмӕ мӕ ныхасы уыдис. Бӕргӕ мӕ фӕндид дарддӕр ахӕццӕ кӕнын ацы куыст. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай мӕнӕн мӕ куыст у ныртӕккӕ цӕрӕнбон кӕй фӕфыстон, йе куы кусын, уӕдӕй абонмӕ кӕй фӕфыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонынц ӕй бирӕтӕ. Ныр мӕнӕ цифрӕмӕ гӕсгӕ фыст цӕуынц ӕрмӕг, нӕ? Музыкӕ дӕр, ныхас дӕр, алцыдӕр. Компьютерная запись. Вот та уыди аналоговая. Ӕз куы куыстон, уӕд, ӕз куы фыстон, уӕд. Аналоговая уый хуыйны, ӕмӕ пленкӕйыл фыстон, пленкӕйыл. Ӕмӕ цӕрӕнбон кӕй фӕфыстон, уыдон компьютермӕ ивын цифрӕйӕ, цӕмӕй ма фесӕфой, цӕмӕй сӕ фӕлтӕр, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕмӕй сӕ зоной, цӕмӕй ӕмӕ тынг бирӕ фӕллой ис махӕн нӕ къӕбицы, тынг бирӕ цымыдисаг фӕллой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын фесафӕн нӕй, нӕй уый бауадзын, фесафын. Бузныг, Зоя, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, бирӕ дын бантысӕд. Ӕз ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ма рлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт кусӕг звукорежиссер Газайты Зоя. Ныхас кодтам Хетӕгкаты Къостайы зындгонд уацмыс Фатимӕмӕ гӕсгӕ цы киноныв систой, уый ирон ӕвзагыл кӕй рауагътой. Цӕгат Ирыстоны ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕныны федералон службӕйы управленийы инспекторы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Разынд 30 аздзыд мидхъуыддӕгты министрады кусӕг капитан. Нӕ республикӕйы слестгӕнӕн комитеты слестгӕнӕн управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ йӕ бартӕй ӕмбӕлгӕйӕ фылдӕр спайда кодта. Слестгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ инспектор йӕ цӕст дардта августы мӕйы уголовон хъуыддаг цы адӕймагыл байгом кодтой, уымӕ. Тӕрхонмӕ гӕсгӕ йын хӕдзарӕй рацӕуыны бар нал уыд, фӕлӕ инспектор ӕстӕм сентябры горӕты закъонхалӕгӕн сарӕзта фембӕлд ӕвдисӕнимӕ. Уый та закъонмӕ гӕсгӕ у бархӕлд. Уый фӕдыл ныртӕккӕ цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта хъармгӕнӕн рӕстӕг. Сӕрмагонд ӕгтӕ куыд кусынц, уый сбӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тамайты Майран. Аныхас кодта цӕрджытимӕ дӕр, байхъуыста сын сӕ уайдзӕфтӕ ӕмӕ курдиӕттӕм. Абон Ӕрӕфы, Кировы, горӕтгӕрон, Рахизфарсы районты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм ныридӕгӕн радтой. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Дигорайы хъармгӕнӕнтӕ скусдзысты райсом. Ростехнадзоры управленийы басгӕрстмӕ гӕсгӕ цӕттӕдзинады паспорттӕ радтой ӕрмӕстдӕр централон дондзӕуӕн системӕйӕ чи пайда кӕны, уыдонӕн. Хӕдзӕрттӕм хъарм цӕудзӕн сындӕггай, зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады кусджытӕ сарӕзтой рагагъоммӕ. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Кавказы ӕртӕ регионы цы бирӕвӕрсыг центртӕ ис, уыдон райдайдзысты электрон хуызы фиддонты системӕйы кусын. Проект ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн 2019 азы кӕронмӕ. Фиддонтӕ хӕссыны ног системӕмӕ фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны, Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Стъараполы крайы. Финансон лӕггӕдты центртӕ ӕмгуыст кӕнынц Уӕрӕсейы постимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы Хуссар банчы разамонӕджы хӕдивӕг Александр Гостев. Иртасӕн гӕххӕтт, кадастрон паспорт, исбонадӕн гӕххӕттытӕ суанг ма къӕйттӕ фидаргӕнӕн акттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 60 операцийӕ ӕмӕ паддзахадон лӕггадӕй фылдӕр райсӕн ис иу ран. Ныр та ма электрон хуызы дӕр, уыимӕ сӕ нымӕц дарддӕр дӕр рӕздзӕн. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕмткӕй райсгӕйӕ ивгъуыд азы ӕгас бӕстӕйы регионты бирӕвӕрсыг центрты рейтинджы нӕ республикӕйы уӕттӕ сӕ куыстмӕ гӕсгӕ сты фыццӕгты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг центрты кусджытӕ 250 мин хатты лӕггад бакодтой адӕмӕн. Уыдонӕй сӕ 90 процентӕй фылдӕр разыйӕ баззадысты лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадӕй. Раздӕры лӕггӕдтӕй ныр 32 скӕнӕн ис электрон хуызы, сӕ нымӕц та дарддӕр дӕр рӕздзӕн. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны 2019 азы ногӕй баивтой 133 лифты. Ӕдӕппӕтӕй сыл бахардз кодтой 291 милуан ӕмӕ 800 мин сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй лифтытӕ дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Цӕгат Ирыстоны прокурорты басгӕрсты рӕстӕг сбӕрӕг, студентты стипенди индексацигонд кӕй не рцыд, уый. Академион астӕуккаг ахуырады программӕтӕм гӕсгӕ академион стипенди у 487 сомы, уӕлдӕр ахуырады 1340 сомы, социалон стипенди 730 сомы, уӕлдӕр ахуырады 2010 сомы мӕймӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕйы пресс-службӕйы. Афтӕмӕй 2008 азы фыццӕгӕм сентябры республикӕйы хицауады хъӕппӕрисӕй 7000 студентӕн сӕ стипендийы бӕрцыл хъуамӕ бафтыдаид, фӕлӕ студенттӕ истой 2014 азы цы стипендийыл бӕрц снысан кодтой, уый. Республикӕйы прокуратурӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм октябрӕй фӕстӕмӕ стипендиты фонд фӕфылдӕр уыдзӕн дӕсӕнӕхъӕнмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы фӕндзӕм къласы ахуырдзаутӕн сарӕзтой профилактикон мадзал. Йӕ сӕйраг нысан – скъоладзаутӕн фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ бацамонын. Уыимӕ ма ӕхсӕнадон транспорты хи куыд дарын хъӕуы, уый дӕр. Инспектортӕ уӕлдай ахсджиагӕй ӕмбарын кодтой ӕмӕ фӕдзӕхстой, цӕмӕй скъоладзаутӕ талынджы дарой рухсдӕттӕн дзаума. Уыимӕ ма фӕндаджы сӕрты нысангонд бынаты ахизын кӕй хъӕуы, уымӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сывӕллӕттӕн равдыстой сӕрмагонд видеоӕрмӕджытӕ. Уым фӕнысан кодтой, ӕнахъом сывӕллӕттӕ цы фӕндаггон фыдбылызты бахауынц, уыдон. Равзӕрстой сӕ, цӕй аххосӕй ӕрцыд алы фыдбылыз дӕр, уый. Афтӕмӕй инспекторты ныфс ис, фӕндагыл сабитӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй хӕст кӕндзысты, уый. Оперативон-профилактикон операци МАГ 2019-ӕн Дыгуры районы скодтой хатдзӕгтӕ. Наркотиктимӕ баст фыдракӕндтӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй Дыгуры районы пъӕлицӕйы кусджытӕ фыццӕгӕм ӕмӕ дӕсӕм октябрмӕ сарӕзтой оперативон-профилактикон мадзалы фондз къӕпхӕны. Ӕдӕппӕтӕй пъӕлицӕйӕгтӕ сбӕрӕг кодтой ӕртӕ фыдракӕнды. Уыимӕ ма скуынӕг кодтой гӕны къудзитӕ. Пъӕлицӕйы кусджытӕ ма иу хатт цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй гӕны къудзитӕ кӕм зайы, ахӕм бынӕтты тыххӕй пъӕлицӕмӕ фӕхабар кӕной. Грознайы уыд чемпионат картрингӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Ерысты кадет зӕгъгӕ къласы ӕвзист майданы хицау ссис Годжиаты Маринӕ. Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны дыккаг регионалон турнир боксӕй Гасситы Мураты лӕвӕрттӕ райсыныл. Ӕртӕ боны дӕргъы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 100 ӕрыгон спортсмены, 2004 ӕмӕ 2005 азты гуырдтӕ. Афтӕмӕй турниры уӕлахиздзаутӕ систы 12 адӕймаджы: Джыбылаты Марк, Зӕгъойты Барис, Кокойты Альберт, Теблойты Сослан, Абайты Роман, Албегаты Сӕрмӕт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бутылкӕты дзӕгъдзӕгъ та кӕддӕры хъуыстгонд заводӕй ногӕй райхъуыст. Куыстуат Иристон стекло ногӕй скуыста. Бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы цаумӕ. Уыимӕ ӕрмӕст хӕрзхъӕд продукцийы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма дзы куысты бынӕттӕ дӕр кӕй фӕзынд, уый тыххӕй. Ныр дзы архайынц 60 адӕймагӕй фылдӕр. Заводы куыст йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Йе рмӕг эфирмӕ у цӕттӕ. Бирӕ азты ӕгуыстӕй цы завод лӕууыд, уый ныр ӕркуыста. Куыстуат Иристон стеклойы ӕвгтӕ цы цехы уадзынц, уый та фӕлвары йӕ продукци адӕмы рӕгъмӕ рахӕссынмӕ. Ныртӕккӕ заводы разамындӕн ахсджиагдӕр у, цӕмӕй ӕгас бӕстӕйыл хъуыстгонд цы завод уыд, уый ногӕй йӕ кӕддӕры бынат бацахса. Уымӕн стыр ӕххуыс сты хаццон исчитӕ. Ныры онг уыдонӕй иу у Дзгойты Эдуард. Куыд нын бамбарын кодта, афтӕмӕй уый ныртӕккӕ архайы, цӕмӕй куыст ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуа. Ну, началось с того, что Нӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куы райдыдтам кӕнын, уӕд нӕм фӕзынди хъуыды, цӕмӕй уал бутылкӕтӕ уӕй кӕнын райдайӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕлхӕнджытӕ фӕзындис. Мемӕ ацы куыст чи кодта, уыдоны иумӕйаг фӕндонмӕ гӕсгӕ баныхас кодтам завод «Иристон стекло»-имӕ. Хаццоны райстам ӕртыккаг цех. Куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Ныртӕккӕ бутылкӕтӕ уадзӕны цехы фӕллой кӕнынц 60 адӕймагӕй фылдӕр. Заводы цехы ӕрвылбон уадзы авг ӕмӕ авгӕй конд бӕрцуӕттӕ. Куыстуат Соллайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры онг уал кӕнынц хуымӕтӕг бутылкӕтӕ, фӕлӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм фидӕны фӕзына ӕндӕр продукци дӕр. Уыдонмӕ хаудзысты банкӕтӕ, адджын дон ӕмӕ компоты бутылкӕтӕ. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады разамынд нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ацы куыстуат хъуамӕ нӕ республикӕйы экономикон уавӕр хуыздӕрырдӕм аива. Цель нашего визита связан с Махӕн нӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ацы куыстуат хуыздӕрты ӕмрӕнхъ уа. Уый тыххӕй та нӕм ис бирӕ паддзахадон программӕтӕ. Уыдонӕй иу промышленносты райрӕзты фонд. Уыимӕ ма промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыстуаты хъӕппӕрисӕй хъуамӕ рацаразӕм цавӕрдӕр сӕрмагонд механизмы пълан. Уый фӕрцы куыстуаты продукци фӕфылдӕр уыдзӕн. Абон ацы цехы фӕллой кӕнынц завод «Иристон стекло»-йы ӕмӕ «Электроцинчы» раздӕр чи куыста, уыцы кусджытӕ. Уыдоны фӕлтӕрддзинад ныртӕккӕ зыны куыстуаты цӕттӕдзинадыл. Фӕлӕ цӕмӕй бутылкӕтӕ уадзыны цех куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса, уый тыххӕй та цех хъуамӕ ӕрцӕуа оптимизацигонд. Расширяться надо, потому что... Ныртӕккӕ нӕ куыстуаты цехы кӕцыдӕр хай ифтонг у сӕрмагонд гӕрзтӕй, фӕлӕ ма дзы хъӕуынц пецтӕ ӕмӕ тӕрхтӕ дӕр. Ныртӕккӕ завод «Иристон стекло»-йы бутылкӕтӕ уадзыны цехмӕ хъӕуынц сӕрмагонд ахуырад цы специалисттӕм ис, ахӕмтӕ дӕр. Уыдон хъуамӕ сӕ фӕлтӕрддзинад радтой иннӕ кусджытӕн дӕр. Дзгойты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрӕджы нӕ горӕты цы куыстдӕттыны армукъа арӕзт ӕрцыдис, уырдыгӕй дӕр райстой бирӕ адӕм. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй армукъа стыр ахъаз у ӕрмӕст ацы заводӕн нӕ, фӕлӕ ма иннӕтӕн дӕр. Завод «Иристон стекло»-йӕн бындур сӕвӕрдтой 1934 азы. Уӕд фыццаг хатт райдыдтой уадзын консервты бӕрцуӕттӕ. 1995 азы Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕд та завод райдыдта хуымӕтӕг бутылкӕтӕ уадзын. Афтӕмӕй продукци рӕзын райдыдта. Бирӕ азты дӕргъы завод йӕ куыст иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ баурӕдта, фӕлӕ цехы хаццон исчиты уырны, хъуыддаг хорзырдӕм кӕй аивдзӕн, уый. Къутӕрты Айдӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.